Lengte nina lekhabu. Ahazia thi thusim bung 1, chang 1. Ahab thi nungin Moab gam miten jong Israel dounan gal ahin bol tauve. Ahazia kitipa hin Samaria khopi a indan chungnung kalbi leiya alhan anat lo tai. Hijeh chun Ahazia kitipa hin sotto le mi asol in, ajah uva hitin asei tai, Cheuvin lang Ekron kho mite ho adoi u, Baal Zebub kiti henga chun tungphun neiga sanpeh tauvin, hiche kanatna kona hi damdoh jing ding kahi nam, damdoh lou ding kahi him, tin asol tai. Ahin hichea hin Pakai vantil chun Tisbe khoa mi Elijah jah a aseijin, Kipatdoh loijin lang, Samaria lengpa sotto le miho khu kimupin lang, chule ajah uva seipeh loijin, Israel a Pathen umlou hel hitam, nangho pi hi Ekron kho mite doi ho Baal Zebub henga phun san dinga nacheu hi, tin aphongin. Hijeh hin Pakai in hitin aseije, nangma nalupna jalkhun kona nahung kumlhah kit lou hel ding, nathi den teitei ding ahitai, tin aseiye, tin nati diu ahin, tin seipeh in, ati. Elijah chun chu achetai. Chuphat in sotto le ho chu lengpa henga ahung kile kit uvin ahile, aman ajah a adongin, Ipi bola hung kile kit nahiu hitam, anati. Sotto le hon jong lengpa jah a aseijun, Keiho toh kimuto ding pasal khat ahungin keiho jah a hitin aseije, Nahin sol pau lengpa henga chun nungche kit uvin, ajah a hitin gasei tauvin, Pakai in hitin aseije, Israel te lah a Pathen bei hel hitam, nangma Ekron kho mite doi ho Baal Zebub henga phun san dinga mi nahin sol jing hi. Hiche nabol jeh a hi nalupna jalkhun chunga kona hung kumlha kit lou hel ding, nathi den teitei ding ahi, tin aseijin ahung ti ahi, atiuve. Lengpan jong amaho jah a adongin, Naheng uva hung nangho toh kimuto dia hungpa hitobang thu naseipeh u chu itobang kivon mi ham, atile amahon jong lengpa chu adonbut uvin, ama chu samul pon akisilin akonga savun kongga akichen e, atiuvin ahi. Chuphat in lengpan jong aseijin, Tisbe khoa mi Elijah hi chu mem, ati. Hichun lengpan jong Elijah koma din sepai 50 lamkai khat le asepai teimi 50 chu asol than ahi. Sepai lamkaipa chun molvuma toupa Elijah henga chun achetou peh tan, chule ajah a agaseije, Vo Pathen mipa, lengpan hung kumlhan, tin aseije agati. Ahivangin Elijah chun sepai 50 lamkaipa chu adonbut in, Kei hi Pathen mi kahi a, ahile vana konin meikong hung lenglha henlang, nang le nasepai teimi 50 chu nakah vam jing uhen, atin ahile, vana konin meikong ahung lenglhan, lenglha pai jingin alamkaipa le sepai 50 chu ahalvam jing hel tai. Lengpa sepai 50 lamkai khat le sepai 50 mama asol tha be kit in ahi. Sepai lamkai jong chu akaltou kit in Elijah jah a agasei kit e, Vo Pathen mipa, lengpan hung kumlha loi jing hen, tin thu ahin sei e, agati, ati kit e. Elijah chun adonbut in, Miho jah a chun kei hi Pathen mi kahi ahile, vana konin meikong hung lenglha hen lang, nang le nasepai teimi 50 chu nakavam jing uhen, ati kit in ahile, vana konin meikong ahung lenglha pai jingin alamkaipa le sepai 50 chu ahalvam hel jing tai. Ahivangin lengpan athum vei lhinnan geiyin sepai 50 lamkai khat le asepai 50 ma asol kit nalaije. Athum vei lhinnan sepai lamkaipa jong chu akaltou kit in ahi, ahivangin amapa hi Elijah angsunga adilsun ahenga ataovin, Vo Pathen mipa, nahenga katao ahi. Keima Pathen, keima hinkho le hiche sepai 50 nasuhte hinkho hi manlu tah neigelpeh uvin lang suhmang hih helin. Vetan, sepai loi lamkai masa teni sepai lhon 50 cheh cheh chutoh vana konin meikong hung lenglha chun kavam gam hel ahi. Hijeh chun tun vang nangma mit uva keima hinkho hi manlu tah in neigelpeh in lang suhmang hih helin, atin athum tai. Hichea hin Pakai vantil jong Elijah jah a aseijin, hichepa hi toh kilhon suh tan kicha hih helin, ati tai. Hijeh chun Elijah jong akipatdoh jingin sepai lamkai chutoh lengpa henga din akilhon suh pai lhon tai. Chujongle Elijah chun lengpa jah a aseiyin, Pakai in hitin aseiye, nangma Ekron kho mite doihou Beelzebub henga phunsan dia mi nasol jingpi chu Israel a Pathen beihel ahita haimo, hiche nabol jeh a hi nangma nalupna jalkhun a kona nahung kumlhah kit louhel ding, thonmo a nathi den teitei ding ahi, tin aseitai, ati. Elijah kitipan Pakai thusei aseipeh dungjuiyin lengpa chu athi den tai. Chujouvin Ahijah kitipa hin chapa aneilou jeh in Judah gam lengpa Jehoshaphat chapa Jehoram kiti lengchan kal kum ni lhin kumin Ahazia sopi Jehoram chun Ahazia khelin lengvai apotai. Ahazia thilbol anatoh, athilbol dangdang aboncha Israel lengte thusim lekhabua kijihlut sohkei hilou ham? Pathen in Elijah vana alahtou. 2 King bung 2 chang 1. Pakaiyin Elijah themgao chu van chunglama chimpeh a apeitou kon chun Elijah le Elisha hi Gilgal khoa konin lampi khat a ahung kilhon khom lhonin ahi. Chuin Elijah chun Elisha jah a aseiyin, lungset tah in hikoma hin hung khongai tan, kei vang Bethel geiya che ding Pakaiyin eisol e, ati. Ahinla Elishan aseipeh jingin, hingjing Pathen min le nangma hinglai sung kahse ahi, keiman nang nadalha hih hel inge, atitai. Hijeh chun Elijah le Elisha chu ani gelin Bethel geiyin achesuh lhon tai. Hichun Bethel khoa chenga themgao ho chapate chu Elisha henga ahung uvin ajah uva ahung seitauvin, napupa hi tuni nikhoa Pakaiyin nachung lama alahtou ding ahitai ti nangman nahet hinam, ahung tiuve. Elishan jong aseiye, hinge kei nai, hijongle lungmongin um maiun, ati. Elijah hin Elisha henga aseiyin, Elisha, lungset tah in hikoma hin um den tan. Kei vang Pakaiyin Jericho kho geiya che din eisol nalai e, ati kit tai. Ahivangin Elishan aseipai kit in, hingjing Pathen min le nangma hinglai sungsea kasei ahi, ken vang nadalha hih hel inge, ati kit liuve. Hijeh chun ani gel lhonin Jericho kho geiyin ahung kit lhon tai. Jericho khoa cheng themgao ho chapaten jong Elisha hi ahin nailut kit uvin ajah uva asei kit uve. Napupa hin tuni nikhoa Pakaiyin nachung lama alahtou ding ahitai ti nangman nahet hitam, ahung ti kit uvin ahile, aman jong adonbut in, henge kahe nai, hijongle lungmongin um mai uvin, atipeh kit e. Chujouvin jong Elijah hin Elisha jah a asei kit tan, lungset tah in hikoma hin hung um den tan, ken vang Pakai Jordan vadunga che din eisol nalai e, ati kit liuvin ahi. Ahivangin Elishan jong, hingjing Pathen min le nangma hinglai sunga kasei ahi, ken vang nangma nadalha hih hel inge, atin. Hijeh chun amani ma chu akilhon paipai kit lhon tai. Hichea hin themgao ho chapate jeng jong mihem 50 jen akilhon uvin Elisha le Elijah Jordan vadung panga adin pet lhon chun amaho jong amani chutoh phabep khat kikah bep hin ading tauve. Hichun Elijah hin aponsil chu ajil tomin Jordan twipi ajep in ahile, twipi chu alang langin akiting tan jingin amani chu tolgo laiya akijot galkai masangse lhonin akiting den jinge. Agalkai lhon phat in Elijah chun Elisha dongin, nakoma kona chunglam lahtouva kaum masang hin ipi pi nathum nom am, thum jingin, atin ahi. Elishan adonbut jingin, nahenga katao ahi, nangma chan lhagao jat hi jat nia tamjo neichansah teitei in, ati. Hichea hin Elijah chun ajah a aseiyin, nangin thil hahsatah khat nathum jinge. Hijongle ijemtia keima hi nakoma kona lahtouva kaum pettah a namu ahile nang dinga chuti chu hijing thei ahinai. Amavang lahtouva kaum pet hi chu neimu louva ahile nasei bang chu hithei lou ding ahitai, atipeh e. Hitia hi amani chu akijot jot lai lhon tah ahin, kihoulim toh thua cheche lhon ahile vetan, meikong ahung leng kang talai khat le sakol ahung leng lhan, amani chu achom chomin ahin sep khen del lhon tai. Hichun Elijah hin vanlaijol a chimpei in apeitou tan ahi. Elishan hiche hi amudoh phat in akap jingin, He pa, he pa, Israel te kangtalai ho le asakol tepi chu, atin ahi. Chujou kal in amu kit poi. Chujouvin Elisha hin ama ponsil chu asut lhan abot tel jingin keh ni asun ahi. Elishan Elijah akhel. Elisha chun achunga ahung lenglha Elijah ponsil chu akilah in anung che kit in Jordan vadung panga ading tai. Hichea hin Elishan achunga hung lenglha Elijah ponsil chu alan twipi chu ajep in ahi, aseije, Pakai Elijah Pathen chu hoiya um nahim, ati ahile, Elishan twipi aden phat chun twipi alang langin akikhen tun, Elisha jong agalkai kit tan ahi. Jericho khopia cheng themgao ho chapaten Elisha hi aga galmu phat uvin akikhom uvin, Elisha lhagao chu Elijah chunga pansa kit ahitai, atiuve. Chuin amaho hi ahung uvin Elisha angsunga chun tola abohkhup cheh uvin ahi. Chujongle amaho hin aseiuvin, Vetan, nasuhte keiho hin pasal hat cheh 50 jen kaneiuve, amaho khu thiu hen lang napupa chu gakhol tim uhen. Ijemtia Elijah chu Pakai lhagaovin alhohdoh a, molsang vung touva alelhah jing thei jong ahi, ahilou jongle phaicham dung khat a jong alelhah thei ahi, atiuve. Amahon ano jing phat uvin aman jong ajachat manin ajah uva, sol tauvin atilon ahi. Hijeh chun amahon pasal hat cheh mi 50 chu asol uvin ahile, amahon ni thum sungin Elijah chu ahol hol jing uvin, mula mudih jou tapouve. Elisha chun Jericho khopia ana nichon pet mama mi 50 chu ahung kile kit uvin ahinga ahung uva ahile, amahon jong ajah uva, Naseiyin najah uva, chida tauvin katipeh peh hilou ham, anati. Khopi sunga cheng mite chu Elishan ajah a aseijouvin, Vetan, kapun namu bang hin hiche khopi hi aumdan anom lheh jingin lunglhai aum jinge. Ahinla twi ahah behseh jingin hijeh chun tulgo lousuh imacha gamsung hi aphathei hih beh jinge, atiuvin ahi. Hichun Elishan jong twi thol thah khat kahenga hin choiyun lang, chutengle asunga chun chi themkhat koiyuvin, atile amahon jong asei bang in ahenga ahin choilut pai jing tauve. Hichun Elishan jong achen twinah phung khat ahin chi themkhat chu agah sep lhan aseitai. Pakaiyin hitin aseije, Keiman hiche twi hi kasemphat ahitai. Tua lhah a hiche twi hi akineh a kona thina umlou ding, mi alha lhinglouva apengso jong umlou ding ahitai, tin aseije, ati. Hijeh chun Pakai thusei Elishan asei dungjui hin, tuni gei hin hiche twinah phung twi hi apha jing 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 tan ahi. Hichea kon hin Elisha chun Bethel khopi geiyin achetou pai tan, achetouva lampi dung agei pet hin, khopi sunga konin chapang neocha cha phabep ahung uvin, Elisha chun ahung tot khang uvin ajah uva hitin asei uve, Chetou loi tang, lutolpa, chetou loi tang, lutolpa, atiuve. Hichun Elishan akiheijin avet gola ahile chapang ho chu amudoh in abonchan Pakai min apanin agaosap tai. Chutah chun gammang thinglah a konin savom pi ni ahung lhaidoh paiyin chapang neo ho phabep mi 42 jen athat in abot tel deh jinge. Hikoma kon hin Elisha chu Carmel molsang lama achetou pai kit in, Carmel molsang kona chun Samaria khopi lama ahung kile pai pai kit tai.